Voici 5 aliments puissants pour faire partir le rhume et la toux rapidement, et retrouver ton confort au plus vite. Numéro 1, le miel. Naturellement antibactérien et apaisant, il calme la gorge irritée et réduit la toux. Numéro 2, le gingembre. Anti-inflammatoire et antiviral, il aide à combattre les infections et à dégager les voies respiratoires. Numéro 3, l'ail. Riche en composés soufrés, il booste ton système immunitaire et lutte contre les microbes. Numéro 4, le citron. Plein de vitamine C, il renforce tes défenses naturelles et fluidifie les sécrétions. Numéro 5, la soupe de légumes maison. Hydratante et riche en nutriments, elle aide ton corps à récupérer plus vite. Alors, si tu ajoutes ces aliments à ton quotidien dès les premiers signes, abonne-toi pour plus de conseils santé simples et efficaces. Merci beaucoup.